Үөһэ Бүлүүгэ норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Михаил Ремисов сырдык кэриэһигэр сүүрүүгэ уонна хаамыыга республикатааҕы күрэхтэһии буолан ааста. Анна Герасимова салгыыр. Биир дойдулаахпыт чулуу спортсмен Михаил Николаевич Еремисов кэриэһигэр сүүрүүгэ республиканскай күрэхтэһии быйыл иккис төгүлүн ыытылынна. Спортсменнары улуус дьаһалтатын, үөрэҕин салаатын, тэрийэр комитет аатыттан эҕэрдэлээтилэр, эдэр көлүөнэҕэ Михаил Николаевич спорка ситиһиилэрин, дьулуурун кыаҕын туһунан кэпсээтилэр. Биһиги мин оҕус спортивскай үһүчээрэммин өйөөммүн кинини спортивскай школа тренер бутум уонна тренер быһыытынан сылдьааран кини бөтөрбөх сүүрүүгэ кыттан ити аан дойду улахан сууккалаах сүүрүүлэригэр 264 километрга тиийэ улахан рекордтары олохтообута. Быйыл халлааммыт соһуччу хаардаан сүүрэргэ ыарахаттары үөскэттэ. Ону ол диэбэккэ, 160 спортсмен регистрацияланна, бэйэбит улууспутун таһынан ыаллыы сытар Бүлүү улууһун хамаандата уонна Сунтаар улууһун спортсменнара кытыннылар. Үчүгэйдик иһэбит диэххэ наада. Холор миэхэ хаҥа олордоохпун, онно хаҥа басты күрэхтэһиибит. Наһаа долгуйабыт. Уонна та эстафетаҕа улахан эрэлбит. Спортсменнар барыта 14 дистанция арахсан сүүрдүлэр. Иккис сылым хайыы дьарыктанан тренерим Николай Альбертович бүгүн тыһыынча дистанция сүүрэр турум. Биирдиилээн дистанциялары таһынан алта хамаанда эстафета күрэхтэһэн үс бириистээх миэстэни Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Бүлүү хамаандалара үллэһиннилэр. Норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Михаил Ремисов бирииһигэр күрэхтэһии сылтан сыл тиһигин быспакка ыытыллан, тэрээһин тупсан иһэригэр тэрийээччилэр, спорду сэҥээрээччилэр былааннара киэҥ. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.